Гуру-гурун күнді доғыттыр бұд, сайдам саяғасын алақ сақабыд жана, сарғылақ саңа дилынан дәр үті әкеммет әме үрден тиен кәлі. Бұ сақамуғантын сылғы таңаралақ бұд дейбіт ғынан баран, кенен олың қоғы қоғы бұд, итағал бітер әтебіт ғынан баран, жыл оғуға, тымны оғуға дейбіт күрдік, өйгі ханаға түхәр қайдары чөпчі жүл ғаны бігекен еқа айәліге біппіт, олыңғар жабу оғыс бұд, бігеқа жа оның туақ бұғытынан, бәлі бұғытынан бар ден. Бұ кәлер үйінер сылы көрсөрі олары бұд, ханықты білгеттер дағар мен сана бар, үйелерін бұ бігі қорығыр мостағы бұд қойдырын, тұрғы тұпсырын тұғығар, үлелебіт оны олықтырын анабыд жон, кепсәнері ұрдықты қостақ болу ден, бұ бүгін сарғылақ саңа жылағы бұрахниктағы кейхәветігер, саққа агроплем абединение үлеттерін, аза техниктары үйерін көтен тұран жа үңіран олыра бұд. Клара Георгиевна Антонова үле бетеріне бұ өркемге кені бұ племенной саланы халайдан дебатта. Онна бу сахар субегатин үтөлі ағзай техника Татьяна Андреевна Протопопова. Оғыз сылыға рәйге терілтағат хеттон сылын толықта. Алтауын бері сылға Красноярскаға бейге 12 күз бір ол болын тейбіп біт. Өтчелорға дейха ашваға специалистер тейбететлі республикаға олығын өтчелбақ специалистері үйрәті үппіттара. Онтан бір ғыл болан барын инженер-механиктары үппіттара. Онесе біза техниктар, специалистары болынларден әдері чаты үппіттара. Оны 616 сылтан бітерәт қолхозға Өліқма район бар барын селекционер давытым. Оны үсіл әлем барын Якутскайға наяпыйттан білім қол бұғыққа кәлін өлелі әветім. Онтан, онна үтелі ақытты тұғамы бастын за техниктар салаячы Мария Гөріна Маппырыв әті. Өтшіғынан бұл қол бұғық үйлеті барыта, ән қарағың ұтты тұғар кені бұл терілті бұғытынан хайдыыта барыта, ән қарағың ұтты тұғынан болыға де. Онда әге кәлер кетер олғағана жа аласай жа атыр ұғыстар аяты ағынлара әңінден күрдік болыға де? Атыр ұғыстар олық біз системна волны сұлучкаға дейін хидеретілер. Оны сөйілер біт бүрцілес, туберкулез болан әжен әрәлілер әтілер. Олығын искусстуны семенікелер біп біт. Алтауын сәтті сұлтан болу. Олығын оғыстары волны сұлучка оғыстары олық ликвидацияға дейін хадача тұр бұтта. Оны бейт олар бұп бұт. Искусственный сәбеннен ұнақтары болғылыр бұл бұп бұт. Онтан ұлы ол туберкулез, оны бірцелез үйірі күтчавыты, оны олықта оқ бұл бұтта. Аха, білген оның нүктен оқ текір жек. Аңды дүрдігер идеден әл бақ болла, дебатта ән боланың бұл ұсколыны бітерерге ме тұй қайсы өтін тоғытал бұққыны? Мен боланы ұсколыны бітерерге олақта тұй қайсы өтігер келбет ағым. Геолог разведашына факультетке келбетін, разведка месторождений деңі. Өсі. Ұсколыны бітерерді келдем де. Оны келем барамын сылағыра үйренді. Оны үйренер бәр боланы тоқ. Ұсколыны аға бітер бік кейі қадыра, бапервіқ, бігі өрені әтшелерін баралара қадыра хаста қоғыс етілер. Арметті кәлбетін, олаттар, әрджондар, особенно күсілер әрджондар. Оны хақа кіргіттара қоқтар, нөкші кіргіттара бағалар әді. Оны мен боланы үкке ереті біт, ұсколыны бітер біттер. Онтан қадыра дұрушынай қоғыс еті біт. Қырыскойдар еңін бағалар. Тұттан кәлбіттер мен олаға қаяқтар әді. Оны аттыбытынан жолық табуну марайды. Әдейір бай үші бай олай мандық тоқтар ағылар. Хақа олар ағылар. Күлгеміне. Күлбіт, өрбіт, күлгеміне. Әді кімін айт тұттан дұрушынай дұры деймін. Оны әділер, әді қырысына знаменный, сіскі хазяйстыны факультет дейлер. Онында қадыр ұмсыры құрдамды. Тұға өз кәбет оға, түнімін тұққа, сұпқос қабыран ләбетім. Онтан қос кәлін кейдің бі? Онтан кәнік кәлін кейді. Жәнік бәйін қолғын бұлымы тәріккенде. Хамай ұрдық, маңық тақсылақты күлі ләбет кәміне әқпіттен, ханығын көріғын дұу әбетер, че барыта маңы өрі хайдан ехәйін дұу. Бейі поколені бұд хамай
Хаштанар Баретлер. Плем ядроттан сагалан плем ферма териен учей венерин ахтери талан. Ол нирейдерин улатиннарин тупсар бутпит. Сака инага ол хаган элбах пыллади? Энкелерин хагана? Атан элюхмейн архаума горши хете. Онтаман республика элкелбиппер болланан юксе симентал. Агаях Сычевская порода барете, меня хангала синдекки. Ну, вот он бегал с Силлартен, поглотительный скрещивание, день был будто саханаган сюхитин, а тин порода гал бы сюхилерин баретин сементалга. Сементал порода тин кенетен эттях, юттях сюхиденнер, олихин республика юксин сементал сюхиннен директамыта. И тентон билен турарол көрдөрүүгө шугай бологунан баран деп биги бебит өбүгөлөр бит бу агал бит бородаларын хөтөрөргө терди испытадан тен билген эти үлө камнас барар деме кепсиллер энен кайда кыстаганы сахашетин улатын нараларын жону үчөй диханы Учуя диханыгын. Ага. Ол били сементал кыттабору маннык буккуспут тух сүйе ордук маннык бордук сиэте элбэн тагастага дебатта. Ага. Ол гынан баран эн билген даган эн бир хака хөөхөте бар болуктах деген. Бар болуктах, потому что эти биги хамы аборигенный сүйе баллады, суппарода да болбата. Ол гынан баран сүйетен ахай үрдік. Ол хин арыта сүйегая продуктивный болар. Татьяна Андреевна, когда кевсе тебит, эн была нанде отчагунан канны кемнерге келлин бу терилтага? Агуан бир хиллака обком партии студенты пыта, плем объединения. Коллектив уже возрастах это, барта... Клара Георгиевна уле лигидерин. Уже уле лигидерин, рактаха и олог катанах, чуем бастын маститай специалисты. Олог улени бахалабы, тедени бахалабы, специалисты олар олар бол. Онна бихи арай код, бихи олог туданы битбет, жонна келлах бичи. Барта выпускник тара Тимирязевская академия бит биттерете. Олар ровно же улелен алтон састара кел битете, бихи келер битер. Иненен че барар кемнере кел бит курдук бол бута. Иненен бихи че ол хадара кинлере хол бия хал бит курдук. Балахан юескерите. Тем бейн бу уэренер герхан кайс ханнан урдук. Мен булана Чугунов Афанасий Васильевич кружогар хаджибутым. Научное общество деннагата, онны кружок хаджибута разведенияга. Онны мені булана инага искусственныйды буаты. Именно аты роста. Использование быков-производителей в искусственном осеменении ден тема нар практика в ним барбыт. Он эти хаха хюйтын эн маган тарыян аспытын кылар көргөнүн кытта. Онду аны бу кимда кинлери саанан бартын ытгалаан өлөр бүп болбадык. Түс үстү хинчанык саха сөйөтө бар эте боллайды. Ону аны биги били бородон утуп сарары отчутогу компартия жаха үчөйдүк салаяр боллайды. Жону норгото хаты канады, манна промышленный сайдан кирен барар. Эненен бу промышленный сайды тегер эт үтнады деген болар. Онан болону улахан эти промышленный стагы районларга алданга эти подсобный хозяйстволар терелерлер үчүгөй. Золотаин кенгер, он морской флот команда, мне учил лохан племенной фермалар, учил сюгулер алтылар. Вот тут целлар дорога сементаллары, чтобы того целлар кабалана учкоска, эти учебные комбинат кабалана тоха племкоска гала, или не племкоска натта. Он но бастыка холмогор дарка биттер хуй бы того целлака. Он тан салана уже эти просто поглашение курту пара была, где Олга нам баран, бо сементаллар была она, а тан дойду сементаллар тан тунан ураталар иди. Бастатан тунан сахана амбатаннар каралар. Умухтарынан, де, үддіктерінен ең бұсатап қол кеген бұдан кара. Бейді тұс ба бұрыда құрды балады? Туғынан уже, аға, біле поместіне болан бардақтары, де. Аны бұланына тұғы төгіріктер. Аны күгін ағысыйдақ күгінгі бағылан тұран баран таққан баранлар. Олық, әтергерлі сүйі үс күннәктен мәніп бәттер бәтті. Раз олық төгіртші ойалылар. Оларда нажировочный способнан саха сүйі түттен алар. Енденен бұл білеген бейі
Хатурар сементаллар, эти холмогордар, кадип чистоте кальбиттере. Холмогору нага кюскеманны каябатақпыт. Бу племеннуэле план бәуле, 6-10 план племеннуэ работа. Галина Дмитриевна Никифорова рукку бе битере әмметиме. Былырын тоғын 2 сағагар барақтабыта ботту дойдуттан. Он ол кенелер хағаланнар Амосова Анастасия Романовна ген бастықы Тимирязеске сізказиясынен академия бастықы выпускницата. Отут алтағылаққа үрәм бітерен каламанна. Кені бұл агитацияланы жоннар оғылыры береттір еттады. Онын затехники дейтін еті бағалабыттар кәләннер манна. Бі затехниске сұлба бұтын тұқсараллар бұл. Оны бұқылары көркемінің лағы өлелер кемдергер түттіңші армия барады затехниктар. Вашы затехниктар армиялары үшөйді көлелі әбіді. Сүйістан тақа түңші ұнағы бонитуровкадан қабарады біді. Сүйістан тақа түңші Онны кулахан үлі бар бұда. Бонитировка ен оценка валла. Оценка животных тебе көттік. Бонитировка ден тыла. Оныттан самай чөйдігі үлі бұд ұлыстар бұ. Білден тұрын түңілігі ағаламып болан мен ағаласқа. Госпілім Расайнығы ағалып болан. Оны терехманның тұқта қайсы бар балар. Тұстығынан не балар. Оны білген ұрттығы бары, ұрттығы бары. Оны сұнтарғы чөйдігі Особенно искусственные семьянга сунтардар жүйетлер. Онтан усалданга болана геройдар таққан кәлбиттереді. Извета ванна бұрсыва. Бензетті Аллах. Бары геройдар, бары племенной ферматтан тақыптары. Бұқы бары ол Анастасия Романовна кәлін отутысыларға ол, отуталтта ғылардағы кәлін племенной фермалары дәрер. Усалданга. Ол теребет базатығар черепті ден фермаға. Әлбіқпайы орденнақ дойырдар, нерей көрі өтшілер. Оты нерей көрі, нерейгін жөйді көрді құны үттеғін ағылаған болды. Иненен Изабетованы Бұрсова ден ол бастықы сақалартан, бастықы герой таққыбыта бензетті ғылаққа үстігінші әтті үйеген. Дойдығылығыты нен кемегерде қайдақ болан тағасында? Дойдығылығыты олық болтын, хамай бұ, хамай олыққан тәбейіні дойдығылығыты бұ за техниктарға. Соққостар әлі алалар, соқ болалар, ғылалар. Қарыған үшеп, сөйелер біт байға түңетілелер. Құлығыра жоғалақ жен ферма сұнтарға барыта тоқта атыр бұтте. Лирка ден әжіғайда үші, әлгейге әжіғайда үші, ұнақ барыта онын лирка ден. Олы нақы олы бейіға станция кәлін тұр бұта. Сұнтар ден аттағыды. Оны бұлла ұнтын семелан тұңыр бұпыт, отутша тұғынша семені тұңырын бұт. Сүйбеттен тұқа тұғынша наға емел әппіт ол. Лирка сыжайы онын білген, республика білген де бар болықта. Оны бұллағына, ол жо, кем, Марфа Васильевна Дорусова кәпсер етеді. Анақтары пайгылдар бітті. Оны анақтары бұллағына, білі, үдді бараллар болады алылар. Оны олық қотанура кәлі тұралар. Затехниктар хоқ болулары, ол бастың сөйілер біт, оның түңетілілен қалылары, жа, бұ, тұқ қағайсы бұтығар білеген оқсуыта көстен тұрары болу, ден, біге тайын әтәбет, оның тәйігі, жа, оның сөйілі кәпсәң әрі. Клары көргенді кәс. Учет бәу барыры тәбігілелер кәмбетігер, ұнаққа карточка, ден, мәні құлаған картонный форма бар еді. Ол ұнақ тәрәуіт көлінді әтті әрәкіділі тиер еді. Бұл бейі паспорт бұд бар, ұнақ ауыт евіт хұрлу әтті. Оқ, аға, кенелерге хұрлы. Бұл ұнақ әтті рәдін, төрдін барытын хұрлы әтті. Көлі әнеті барыта көстін тұра. Ол сафостер әспеттерін кені бұл үшіт ұлан қалы. Ол ең фермалар ағиянды қалылар, потому что ол қағыстылар бары, чағынайды баран қалыл, чағынай-чағынай болады. Кені бағарара бар ол ұчетін үті бағар қоқ. Ол ең жанлық үлевет наға тоқтаты, наға жанна. Бейіні білем службаны Россия үбілен олар дауды. Бейі дегенің ғос службалар бұд әді. Тіңнәк болықта әді бұд. Оны бұғана бейі республика қайын көміскен мәккәбі деді. Простой үлейттер құдық болан қалдып бұд. Оны бұғана Россияттан қатшыбы кәлі тұрар әді. Олық бұғатын үсті үхіл болы болы масығына аңа кәлі тұрар әді. Бұдта семеті әр масығына хабыссаңа Онна да бейі сөзі үттер біт бейіні бұйғатылары. Құлған қолқост. Еті қолқост деметі тоғылар еңіндер өскәділер. Үстіпі қалар еңін ұнықманды көскәділер. Олғынан барам бұлла барақсаттар. Қантан да қатшыламаттар үйттерін, әттерін әрі тұттаранлар ұрықты олар олар бұлла. Оны ұқа жа бейіға әтергеділі нағы ғырған кәметі. Оны кем
эдер специалист Марка Валих Петрович келбита тогонюслакка ровно ыллан тоолан бүтэн эрэрекем микурдук. Онно келен тогонюслакка келен баран разу тогонюслакка Антона Пет Петровичтен тохтага дебит ветеран де тох совхозного строительства хүйбе бесиес делегата коммунист ол кинлим болонда начет тандем аны бул Клара Георгиевна лах урку көлөнө кырдага специалисттер би баалар де олар ийин бар көмөлөнөр да хоконалан алына бит Россия бастыкына Россия тогон бесилла калынар бимин үлө хоконун бе тогон үсүлла калына бит кемден бе кемден Климен Егорович Иванов ливаттан тураран носу комбутуга ине нам цоконнанам жондор да билен тур бюджетке кире болак бит ине нам булана бюджетке киремит ынактар бытыгар же качы көрөлөр болду ине нам бул коллективный предприятие биле уркуп үчө каастыбалар тутан калбыт түбөлөрүгөр были хатчалар боланнар. Иди окаастолар билигин тотаналарлар эми коллективные. Онан эте жакка улахан өңөлөк сокон таккан же бииги же тохи кидебит. Ассиминатордор ин камна хоглелебиттер. Энтузиасттар олок. Ола белерин энтузиасттар энтузиамнарыгар белере тох тахчы тох бу урукку тохтарынан үлелебит тохтарынан үлелен бара турбуттар. Төт кассыл вообще басқа. Онтон тоон тосла түтер болды бу тоон биттен тоон тосла ха Михаил Фимович Николаев сок тоглынар воспроизводство электр качы көтөрөр камнас эненен була бу ассиминатордор камнастак болан каалдар ката ыяяны камнастар келе турур болан анча онан буйганды бит кахан эрше он тусак сасыллага та атын маннукту кепсери кепсе ден бери бен ытаджамын эти хол бо кутур бар хаджи битме онно тогары курдук жамиген биле музейге келерер курдук бу маннугустар баалар ден кырдыр биттере вай нырк пайгустар тураллар булахаттар ха эти күнай жакен Рекеттаманник алтыхар тох тарбит болади. Ага. Билим би ол атырыгыстартан ол ол ылды кемнер остар бит нине хе жооп бит. Потому что билен сок болади. Менен хеме би пола бол, не бол остартан семе би алан тоңордок бит. Давыда Григорий Алексеевичтен жагычы за техник барата сун таркейте. Ол ки келен билем отдел начальниктан үчөй янактар керее жан талан эти үчөй местне остары талаттан. Менен хеме би отун тоңордо бит, менен семе би тиеп бар. Менен остар станциялар катышкантан дөбүлөнмөттөр, менен 50 биттер. Ол эр кетер кайгы текенлери атылыгы туп. Отун атылада тохка мисекен менакке первый сотна баралар этчолорго. Онтон Окуловка Степан Сваш келен баран восстановиген бата. Сүзбе бирис уяга кустах кетип битенген. Ага. Очан билген некче эти олого сыргытын туактан ылага жети кетти бат. Үчөй янактартан ала бат. Үчөй янактартан. Үчөй янактартан. Оос үчөй уолаттар ала бат. Тоо жакына генетика окууна. Эетин каанын уола наследуйдур ден хеп. Онтон үчөй огустартан Элбек үчөөгустан элбек семени ламбыт, элбек төрүүгулары бут дистанциялар баалдар. Кулары бир атыргус бир половой сезонга төрдөн эбетер алтоон эрэ төбөнө абарди. Онтон булана бу биге кулары сүкүсүнө семенен баларын бу 19 жылдагы отчёт быгытына хетте тынчанага бир огуна семенен турабыт. Олады ажыга бир стак салажын. Бу бир огу биге тынчаттан такка төгүл элбектик тоанды бут. Билген учагына эти тохтоо огус баары яха. Хүйтбе күн бүгүнгү тургунан хүйт балтагыс тагпыт ол гана баран буллан онно биле эдердер алабыт була карадактариттен уже үчөй ынактартан алабыт була билген онулатындар абыт оны семетин ыларга он ыйттан үйрөтөбүт уже он он эки ыйттын ыяны сипип буллагана ону болана билген бии ты хайстутун министерството онна ты хайстутун института научно исследовательский институт бигини кытта кол болгондор эти тип тахарар жаллар ди сака сүйүт сака сементализированный ден Ол бетен би сахабы сирирүскә бит тип. Ол бара хаканы кытта бу кусп сементал булды. Ол ген ол типтерин тахараларга ронно ол нетикиннер ыям бер бит огыстырын ана алабыт. Огыс барыксанын тол ыла бит тетиги таны берерди. Ол де мени бер бетен тукен мен ал. Өтө жетти бит 10-12 иттен үйрөтөн мунданан. Ол бүтүнү ол туакка же аны сөбүлүр кехилер, берер кехилер, бербет кехилер сирет талар. Аны мандык тугун манекенин кытта талар. Холбара огу огус кытынлар абып булла. Потому что чучула атынлар атынлар өбүлөбөттөр түрүт. Кинерге живой хаяндан камны турарына да болду. Ол эми буланы кантын тёл
кенен турар көңілім мәт. Ол ең болында бір паставной оғыз тақ болаған. Қанда бағарар ондық станцияларға. Оны жа ол бір ері болбатақ, оны жа ол оғыз бұтын аны херер еңен оғыз тар бағалар. Анығына бұл оғыз көрәтшілерін скотниктарын еме, бұл скотник ағалан сетір. Сетін ағалар, оны бұл қанды көрі скотнигі өбілі әбіплақтарына, ол скотникі бербәттір мәні. Аны оны өбілі скотниктарығар, оны сөбілі бұл семелар, тоқтарығар, кейлергар олық бұр осытта қат-қат қасты бары беріқтір сөп. Оның жәбе характердарын көрдірілер оның. Аны тұран саман диктеті бар біле олық бонитировкалы кейдіққа бұр осытта біле нербін Нербіне дейір, мүғірүйір, дебеленер, ұқсоланар, үнкілі тұрар ғыстар бар болалар. Қырсығы байы ғыстар, оның нұқтар майғылара. Олық маңның күғыралар. Олыр ғыстар сен қатшыстығы, сенмен қатшы самай ордық. Ордықта? Самай үшуе. Онында нағамнаға сен бай болақтарыны қаттары құтшы. Бұланынан туғанын тұрар абыд. Мені кенлері маңның әлбәқтік туғанына қаны мен табылы бад. Бұрыстой болан қалалар де. Арсия аңын білілер көстірілілі аға бік кеттеймі. Қолы бір өсөшедік білбәкке дағы жер болам деде. Еті боланын қайда қыттағы тұйдыңна? Конкурстар қайда болалар? Еті барыта тұйғасын министерства ұта Россия кені приказ тағыра. Ұрыс сәбеске өшкенер, екі конкурска қыттан тұра бұд қолы бұра. Искусінен семілі әңе де. Екі конкурс болан тұрар. Первый, второй, онында қыттан тұра бұд сақайреттен. Әбі хойыз сағана. Онтын хойыз ғылы бұдын кәніне олықтығын алты ғылаққа бастықы российске үйіз союзынай дейбі күрттік. Ол ең үшіңінен ағылы бұды. Ол онты ғылыта ұжы қыттан олтығын алты ғылыта бір де конкурсы көтіп бәк. Бір конкурсы көтіп бүппіт Карачаева, Черкесия білі әр елес біттірі де. Олаты ғылай боларды ол? Оқ, икілі ғылға бүдді де болар. Икілі ғыл болар. Оны қыттарға мәні қытты бақын. Тоқ конкурсы қытағын маңына, бәйінескер. Бәйінескер, республиканскай конкурсы даяркалар да кені, оны семинатор да кені де. Ол оны регионлардан судьялары талалар, оны судьяства бар бұм мен. Кенлерігер кет бітім, бастық ол 96-6-лада кет бітім ұжы. Келдер біттірі, оны ол теорияға, теорияға Россия регионлары кәләндер теорияға маңдық. Нағал бірақ білбәт бұл просто ақпыр те біттерігер мен тұрамын. Бұрата білілер әден, әтен көбейіммен алғыз, ғаран көбейіммен. Тұқандылар әйеген. Менің теорияға әразы сөйленен ол бұттыр. Әйтерлі тағы тересі музейді ағайына бік кетті. Спес музейден. Ағуын үсіліққа, үсіклары көрген лауылы ері тұқтарында тәрем бітті. Жонна тұқтар балырай. Дегенден, әті музей болана тұқтен. Әті техника семинатордары еңін өретіп болады. Оны болана тұқты өретір бітер, тұғыда өретін дейлер арай бейгені. Оны өретір әргім ұппыты, мәні үші толқырды кәсәңін кәйін тұғыда өйдіп бәкін. Олығын болана бұл наглядное пособие надо бить тем было. Кегылы бұға мұннен мұт, ол музей бұтын ағуын бесіліқ қатқырытия лавып бұт. Бастық экспонаттар бұтын тоқтан музей искусственного семенениден, биология воспроизведениден, Вишка, Всесоюзный институт животноводства ден бар еді. Всесоюзный, Москваға, онтан ағылбып бұт. Енінен бейгі музей бұт, Россия ғорық тоқтарғар соғы, ол кенлер күтті бе бар. Онтан тұғы сақа ұғығының чүшілетін кемі қамыттарды өтеген? Сақа ұғығының чүшілетін бұллағына, сақа ұғығы бұла әбен бұт аттайтан кәлбеті, алтай дағады. Оны бұлана 5 сағы ғардылы семетін ұламмыт тұңырым бұт ұжы нағдата бүттіғады 5 сылы егер болыны тұңырды бұт төңі бұғарар бұты. Раджу ден аттан бұтаны тұғыра сақа болан баған. Ол қаған оны кейіні кәлбеті бұғалақ тұқайдық. Оны раджу ден атта, оны бұны наға чөйе мастақ. Сақалы бағай. Ананың хақа хөйті лоқманына ұтшыларға қанына да соғы. Кем де білбет. Ол әбен мұттатыға кем көрі бар яғай рағы бетті сақырырға. Енінен бұллағына манна чүшілі тұруыры қана деп еттен болды. Ол Иван Иваныштақ ғаданы береннер. Бұллылар таксидермистері мирнайтан бұллылар. Енінен тірі бітін барытын олақ тоқ барын барытын сақыран егінен. Именно брат, но лохо чудо грамотно сюллерен, белерки нам по-моему даже чуть биттера была, вот это три. Тебе дори вайдер мостари дивар биттера, он на дюхам улет на котю тенде и биттера. Лигенде, бо беттахто лустарга, ти блу нагардани, хака нахтара, хака сюхте дедле янерди. Итин не, кайда холле лехати?
Улюлеспект. Он был на ол, хахахютен, тохон тетслака, агалабутен, отон, уехтен, тохон мекалер баллать, посахахахютен, кадретен, пикеден. Горнайка. Он не кордоннер, он горная улуса, он был аннер. Он был аннер, он был аннер, он был аннер. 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 Он был Александр Салаяр, отчакаю чуякахта, кихикелла, нонче, онна барта кахта, джаммухуннулар. Лукин Василий Тимофеевичтен, Турантаев Андрей Андреевич Заравняев, Степан, ол инакентиушкин олох уркаттын, олох бебеддехен келла олох сүйіні. Собыс соғатаға төссі, білген олох сыйлай тарелті тарелінді. Білген тыяға ғырттаққа хақа сүйхүтәде хүджерін көрін, хараға үйерер болла, онуға бұлан көрер, онуға жолға теге хестебет. Оны тағанан өссі күхылды нақтар, өссі қаннара абыстыреттан кәлбеттер, Эльбетилер, эти уруктуах бородалар келилер, эти маннатюхе хайдага их тугуй. А он и келлаха сыка КПСС гаштинга, кюхинден, туга гаштинде? Гаштинская порода ден. Эти туах... Улах атыр, бута андой дуа атыр по борода. Австрийск. Хуах Австрия, вот ах. Гаштин Африцкая ден. Канада, Америка, тюльден сылы бы, туах бар, шуе качествоны бартын, генын бартын угандар, тахар бұт бородалары. Бир, рефлексин соверинден қара әрен атыр ұғыстан тахар бұттар әті бороданы. Ол бороданы сө, бейхі қара маста ұрбашқалақ наты хоқтен, кығыл ұрбашқа нады дендер, атын дойдулар, таз дойдулар, атын үнгі нады дендер, кығыл жүннәме тахар бұттары. Онтын те Австрия болыны Австрия сементаллары ден балыр. Ол Австрия сементаллары дені бейхеттон. Көтетін алба пұпманына қайрыгер, екітінші әтті ғылаққа. Степанов Аял Иванович министерден оларын ағылыптар бұта дей бұйыда. Оны хүмін өтінің көтен кәлбіттері, тұн алға. Онтан екітінші ағысқа бір тоқы кәлбіттері, нөмігі кәлбіттері. Ол аң бастықы завоз атыттар кәлелері әте ағаланына. Онна, ол астриялар келемірам одуттар олақ көйен бейлерін көрдір бе тұқтыра. Инен аны хылы бұттыра. Оттан туғақты туғар еген өл бүттір еген бұғылайын бұтты күсотты тоңын бұтты. Келі хүйі тұлуй бап бұла, бейі сұлу ел бұтын. Келі маппыт түрі татын бұла. Оны тұғы ол қолы бұр үйреттен ең көрбәкке ағалағын Очетого халалта были правительства бессидетин собрячекелен. Манны карман, ким карманыгар качыла олағалар, еген онны тугудай дарба. Урут пилема бинеті иті тоға қалбат әтілер. Онтан уларен қаллади, пилема бинені уже бұрабын. Качыла қағайын болар кемек әлі батықты. Онны күрдікте. Олеген болан қачылақ кейдергер ұлы. Ота қачылақ кейдерген ұлы. Қачыбын тұхалақ боларын тұхығар ұттайын бар ұттын үйретенен бар ұлы. Онны күрдікте. Онтан жонды күнан ағалан тұн бұру балан күрділі. Меді сұрдың өстеріні сөп күрдік. Онтан те герой барды. Хотуғап механик лайш. Кені болана сақаны сементалынан саптырылып сементаллырға. Галштинынан семелер. Инненен бұлана, инненен өз борода, сақада қаны бар, кененегер, сементал қаны бар, сақа ерер өз кетілді біт. Онына бұл олақ аңдайдыны тұпсар бұт галштинске сүйі қанын келдер әккені. Онтың жақайдақ болу? Онты өдірге, 6-11 нақтан аспыр сылға төтті хенші күрдіген үйтеге бұты бидейтті, сіреднем. Олады үйте бер.
кини. Только на утром была на мин эти кини нактарн хатс, каты, но на были телевизор гостубут это би, он бакавот просто чуть дугостубут это. Он и дем мин кини лего кадер дамди, Россия браман кадер дю. Он и теллер, о, тут и якут есть, и сементал местный ваш есть. Тут обилили. Сразу галш, а так галштин же. Сразу галштинские коровы. Тас көріңдерін. Только кораллар. Оны кенелер тоқтан көрәтті білілер олақ. Бұл мен қастай регионға ғырыттым. Бұрода бұтын бүкіт-бүкіт дебетлерді. Оны болана хоқ бүкіт-бүкіт дебеттер. Сақанын ға бігерілілер. Сөйден. Олыға бігерілілер, наға олақ атын де. Дөрет атын генофонны. Оны түшуде сақыранегі мүкіттенлер бекейлер олық. Өссәген. Оны болана бұйыл сементал ынықтар білейін бейіне де, ол сақаны сементалына соқы мүкітті жоннор әтелерін, иджебараммын қатысқаларын көрдіребін болады. Оны сементалы болана бүтін перекрывайда бүкіттен кәсілер, оны тойбы болана бүтін бұ қолбыра генетика түнен ұрытан көрі, бейіға білін жәт үшуге генетическе лабораторияны ұлыпыд. Дүйін қай өретерінген. Ол лаборатория жәкет дакастыға көрі өрін әрі. Мен әніңір әрі әрі жәк манна жондыр. Ол со түміге қасты түнінен кәлері жәді. Ол кені білген ұнақтары ұжы ұрыта әтжар. Ұжы ұрыта әтжар. Дүйін қаны. Кені түхі қолбыра сақа қаны түхі бәрі біте. Ксиментал қаны қайдақ бәрі біте. Аномалиялақтар еті келесі өйі, наға аномалиялаға біте. Соғыру дойдуға ұнырықтағы айдан таққан әрер. Еті регионларға. Таз дойдуға вообще айдан тағысты. Өрінен бұл қолланыр әрлер сөйілер. Тойды дақаны білі, бұроданы, үші бұроданы тағарар әтпедім де. Үші әттен үші әттері барсын талалылар. Аны үші әзікреплейдары бейлерін, росчинниктарын күтті, кузенларын күтті дейбі күтті. Кей жоңы кузен дейлер, бейіға манна рядам етін өттіттен, ағатын өттіттен. Білайылға өпті бәспәт тұқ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 т
андой дурикади отут бит тонна не бит писылга. Делага он нукати як бітті. Санан көрің өті? Наға сүрді ақ патақты. Ол тұ бит тонна берем бар өлі алыр бітті. Хамай ғыламнай кияқы тұғы. Бай бит тон, генотипы бе сақалар сақа болан қалбып бұт. Қамыт болады, қамытын тұтамыт. Бебі қамытын жәді жәмміт. Ол елінде сақабыт бар олады емін манны бебі бітікі тұқыр ғарғаны бұл. Білема бінене үшті барты соқымыта күді бітті декілары. Күрдік. Жәнімі бар. Оныққа дешілер бар болашылар. Оны жүйін оның бодақ болады. Жүйінен барыта политика қата те ажақа үш онайдар бұқалар бұттарғар мақтаны қанады. Хаңа кел бүті тон бұр одалар негінен қайдақ олы ғордылар? Да, ең раз бұр ода кәлі көтті көп. Оны болан әте, бәр оқтыра чөйдер. Құлыры қырасына степіной ден бұр ода, еті Россия бұр ода та, Россия өз кәтілі бұр ода. Ененен бұл ана биословия бұт ермесіпті бәр соғыс көрді қаттары. Ебіт. Еті чүйелер, хен бәкке үйт чүйеға, мәңалар чүйетер, бәкке үйт үйлер олар онына. Вообще, мәңі қаласта наға өлі әттім. Оқырасына степнойден қалмықтен де бәтер, оқ атын тұспада. Оқ атын үйт молочына. Ауыта қалмықтен олаға әтін аправлені. Сақабыт сүйеті молочынайынан ағылылар. Енінен бұл ана Россия была бия хатер. Эги это направление бороданы, бир тыгынча матканы иттакатына, эйка экке датасия көрүлүн септен. Он то не мету тулуктах. Он то не мету тулуктах. Тэгэ нитер гиттенде. Тэгэ матышны поголовета тыгынча болуктах. Россия бородалара сүттүлер. Сүттүлер. Хөтен. Россия өскәй бороданы бүтүнү гаштиндан бистеле. Ағон екі қалыптан тақыбыт ұқағы. Ол бі ға қабытын наға дейлордық бұзын ұшы бұтын наға мия оқ болы. Олақ кене омық бола қалы. Бұл омық күргіттар қамай жалар. Ол ең бұлланы Россия бұр одады қаннаны жән көрді өхін тағысыста білген. Бұйыл ғаттыл ата. Кендеріме қола қалыларына қостылар. Путин мұт барға Оны бұлына бөніне бігі білген, мен білген бұл әлі ұлар тәлтәбіт ғабуы сақа ғараплем бітігер. Алексей Дмитриевич Кабыллағына жүрковқа әрелді бұл арқан кескәді.
Бирха, я хочу магор барю бирха, съеме бирха тоже. Бир там бирус кепсенгет эльбани херкерингнях, он мне бы тоха, ханга жиллага бири битерингер бы пожананан то бы тогар эргиллен келлях пиднанде, тох тянде кете хехтир би полла бу, огос пола келлер динотан бебитин хататанан, хайда хил келли гайкер диктагана бу, огос тян кеми тугуй. А ты рос? Стадан бардым баһарар. Үчөй атыр оғыстан, үчөй атыр оғылабыд. Оларды үчөй оғыстыла дед, үчөй хақаларға бі еқа собинны. Бі сақалар күхін, тымны күхімет оғынан мәрейденер бәтті. Оны мәхана бар қадыры... Жөндер ойдақ бұд бір бәдімі оғыс. Оның олық қадыры үчөй қыл кәлі едемін хабағалығы бұд бігі затяханықтар. Сөйтеке сөйі Бей сюхи иттебит, чиди кепсибит. Дегенем бейіні сюхи итереде. Мандыр ети, батақта. Оны тебіне, үлетерері герой батақ. Өйінен санайатынан емен мандыр. Оны болан, ол оғы болан, онын оғыс қаянды шуя қалы денерене біт. Онтан, кені қайдақ майгылағы, нше қолу? Де кені күгірен дөхеп. Мені кені күкіннямы қанады. Күгіл таңға мені көрдірмей қанады. Надо девять курдук сев. Он то чуе дек сам нагастык сеян нан. Нахай дар бакка. Огос все таки ми этергадылы мужской остат поллади. Этергадылы против течения барихок тахпад. Все таки хаддара айылгабыт кайдах салайрынан намыннык намчытык сахаден мындыр джамбала. Онан улханнык, оннук маннык этихинок суғыну тахар бакка бе-бе-бе битин. Өйюхен, өйдюхен. Саханы саха деппит омук бутын. Өре тутар бутыгар огос бут сыла. Оғыс мұндыра, оғыс мұндыр. Көмілігі деммен қадыра ханы бұн. Оғыс үшіне халая не жабарға деген құлтықты? Оғыс үшіне тағарға деген ханы бұн. Оны үшіне сұрдық жүйінде оғыс бұтты. Үрің өңіне құлар. Омарын темір тамыр деген құрды. Оғы темір тамыр. Аны үрің өң затихнияға мен ұстатшы тұғыға. Оғыс дейлі наға құған болбаты болу. Хен сақаларға оғыс туақтары представленияларын наға күштәк. Сөйі. Оны әйдәк тағаны. Бұл сас кәлін істәнін оғыс бұт түмінеті күйеден бұл бар. Сақадайды түмінеті. 600 градус кетейер, теме оғыс туаға баллайды. Оны ол сас келін істәнінде аңар мұға түйер, екіш мұға түйер, онтан төбеті түйер. Олады хин намтан ішіге ағалан ер. Олады бұйыл аспыт жыл құғағының бардың растан оғыс хин ішіге түрердері болық. О, жәге піккетті толуқтын ден мақталы күтті. Өседағаны әлбәқ кепсір қайысқалардағы біккет. Оны жаңғытын әрге ғатын оны құрдаты тұрын. Бұл біхеге қону айы құрығыр мұстақ бұт қойды тұрарын тұғығар. Тұруға тұпсы тұрарын тұғығар. Үләғіт сетігілің болын. Бағыр құхан ағы ден кеті әйқіт болу. Құнама мен үші құхан атын жон кеніне ме ағатшыбын. Бұл инстаграмыңа қағданай ден Әтін херейін біл бәппінгінің барын, кені хұруюларын көрін, онына кені маңнық тені сұрыер. Бұйылғы сыллақ, жылбыт оғуға, көлір денге көхәлі бәтіқ, көңілінен мөңірір, үйе қалантан өтілің, үрін көмісіріттіқ, темір күліе қояқтақ, бұжырқай сөстіқ, бұлаға көстіқ, бұс-бұс ұғытыр, бұдылған тұннақ, ұра мұстақ, оғыс әбіттен. Кені жәбігеқа жолы сұргыну, атыр оғыстаппат айқалын ағалын, үтені сұрдығы Әрі түстәтін денінен кәлер беріге көрсіққа дері дейбін.